Ay, share, malɛ, malɛ. Ay, jɔwdä bɛ dɔ̱ŋ bɛ te piny ɛmɛ, jɔwdä te jɛ ɛmɛ. Dhɔran ɛmɛ tekɛ snow, ɛn täämɛ ɣɔw kɔcɛ. La bɛ jɛ mɛ kɛ tha̱a̱ŋ, including myself. A ɣän i̱ share message dan, cä yɛ ner yɛn diaal yɛn ɛ ti kɔn i̱ ci ben already. Go̱o̱r ɣöö tɛkɛ rɛw ti bi guic rɛy message ni mɛ. Title mɔ cä la̱th ɣä. Kɛ kui̱ ka̱ŋ mɔ kɛnɛ. Kä jɛn la̱th a di̱i̱t mɛ kɛ jɛ mɔ. So rɛw ɛ tɔ, kuŋä follow along. Kuŋä follow along kɛ kɛ. Kuŋä follow along. La guiy title mɔ, mɛ cä la̱th ɣä. Kɛnɛ ɣöö why, kua̱ di̱i̱t mɛ kua̱ la̱th ɣä. Ɣän cɛ ner yɛn diaal bänɛ mɛ ba ka̱p cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö dhamandan la kui̱ yɛ. Bänɛ mɛ ba ka̱p cuɔ̱ŋ. Ɣän i̱ share message dan. Ner yɛn i̱ diaal kɔn ci ben. Mɛ ram mɛ dɔ̱ŋ bi message mɛ bi wä jɛn walɛ. Ɛn walɛ. Ciek min ca lar bia päläkä mäth, ɣän te jɔwdä tɛk juey mäth. Kä ci wä cäŋ amoc kɛ juey, lakin dhɔra wanɛ mɛ la kɔcɛ. Mi ci wä ki̱t mɛ mi cɛ ben, tha̱a̱ŋ gua̱n la dee ɣä lɔŋ kɛ wä ki̱t jɔm mɛ. Mɛ ci wä te kɛ winter kä kɔ, mɛ ci wä te kɛ ice, cɛ dɛm lɔŋ pan. So I'm kind of feeling a little bit, te jɔwdä kɛ juey mäth. Ɣän share message dan, ciɛ kɛ mi la lät ni wän, gua̱ni diaal kɔn dɔ̱ŋ la share yɛ thi̱n. Kɛ nhiam bä lar ni. Ka̱ŋ ma kɛnɛ, cɛn kɔn ruac, mi ciɛ 1 month ago. Kä maybe about less than a month. Kɛ nhiam bä riet ɔmɔ bä kɔn la̱r ji̱. A kan ruac kɛ Nuer community. Kɛ ŋa̱c jɛ ɣöö bɛ tek gua̱a̱m bi message dɛn ɔmɔ bi wä liŋ thi̱n. Riet nan bä kɔn la̱r ji̱ jɛnɛn. Wec guur cuŋɛ ji̱ kɛɛl. Wec guur ni wec nuäärä cuŋɛ ji̱ kɛɛl kaŋ. Cäŋ ɛ danɛ ci riet ben, ɛ cɛ ben thokdä. Ɛ ci Kuoth mëë cɛ riet cɛ ruɔny thokdä. Ɛ ɣöö nuäärä kɛl. Ɛ kɔs mi loni ji̱ ji̱n kaŋ. Cäŋɛ danɛ ci tɔ̱r mëë cɛ li̱w kɛ ciöt wei. Ci lar ɣöö ɣän bä case bä move forward. Kɛ ji̱n keni wä, a bi ji̱ tɛr, a bi kä wä ma rolian. Ji̱ tɛr cikɛ ben kä Nasir. Mi la dhɔran. Then ca Nasir ca ben ma kɛn. Mi loni wee kiri wä wi̱i̱ ji̱ tɛr. Ɛ bi ji̱ tɛr. Ɛ bi kä wä duɔ̱c mac dhɔriɛn. Gua̱n tɛr cɛ ben cieŋ ci dhɔr cië gaŋ. Ci case ɛ ca tuɔ ɛ tɔ̱r gilɛ ɛ wee ba cieŋ ba gaŋ. Ciɛ lɔ move forward. Kaŋ jɛn la lat kɛ wur wec in ɛmɔ. Thilɛ mi di lɛt gölä. That's why wec Nuäärä. Ci mɛ ta̱mɛ ɣän Galuk. Kaŋ cuŋnɛ kɛɛl kɛ ji̱. Jɛ ruac nan dee lat inɔ. Cu mɛ ri diɛɛr kɛ ruac dɔ̱ŋ ca bä lat ɛ. Ɛ wër cɔɔr rɔɔdɛ ɛ dollar. Ko nɛy ti kɔn kɛ nɛy ti yuɔth kɛ ni kɛ ciek malɛ ɣän. Yɛn nɛy ti bia message ni mɛ bia gui dɔ̱ŋ la gui yɛn message ni kä kɛɛl kɛ gaat. Bia päl kä mäth. Tha̱a̱ŋ gua̱n ɣän cä language mi ci rɔɔd lot cɛ la latdä. But then bia päl kä gua̱a̱t tɔɔt mɛ. Nɛy ti kɔn yuɔth kɛ ni kɛ. Kaŋ ci bi dual kɛ wec guur kɛ ɣöö nɛy ti kɔn ci kɛ wur cual i̱ dollar mɛ kuɛ ruac pan. Aŋu la dääkdiɛn kɛnɛ condom. A wur naan kɛ ɣöö kɛ message cɛrɛ jɛ. Kä moc kɛ tham la lar kɛ dɛŋ kɛ ɣöö kɔn ci mi la lär nɛ yɛn i̱ ciɛŋ. Kɔn kun nɛy pay kɛ nɛy ti go̱o̱l, including nɛy ti kɔn kua Facebook kua own kɛn. Mi cia share, the more cia share, then bɛ kulɛ wä gɔaa mäth ba ŋa̱c ɣöö te community cuŋ kɛɛl kɛ ruac lat kɛ. Sorry. Sorry, ci telephone dɛ diɛn cɛ rɔ lɔ lɛl. So ɛ jɛn ɔ nɛy ti kɔn yuɔ̱th kɛn kɛ cärɛ kɛ condom. Ɛ ji̱ tɛɛr. Ci ji̱n kaŋ ciɛ mi dee diɛɛr kɛ ji̱. Kɛ cäŋ ɛ dan mëë cɛ ben ɛn wur cɔl kɔŋ cuɔr alɛ mëë cɛ bi cuɔ̱ŋ kä bur biey. Ɛn tämɛ jaani. Of course ca wä jiö ca ja kä depend or whatever. Deputy kɛ wä ɛ jɛn nhɔk kɛ wä ba ka wa ja kä deputy ni. Ɛ jɛn the same thing ci rik dhol mɛ run. Run ba bɛ gua̱a̱ ba mi wa ŋa̱c wä mission ɛn ɛmɛ. I̱ cɛ fail kɛ wä kuany kɛ yɛ cäŋ i̱ kɛ bi kaŋ i̱ bi wä go̱r. Mi wa ŋa̱c wä mission ɛn ɛmɛ yɛ fail ba nyɔk käni. Cɛ rɛ kɛ condom mi ya use. Mi ci la̱t in la̱t kɛ jɛ mi cɛ thuɔ̱k ba käp ba wä yuɔr piny ba yuɔr thɔŋ. Ɛ jɛn mi cɛ rɛ kɛ wur ɛmɛ. Ji̱n kaŋ cu mi ri diɛɛr. Wec guur jak kɛɛl kɛ ji̱. Bi ni cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱. Ɛn ni gua̱a̱p bɛ kɔn naŋ thi̱n nɔ. Ŋäcni ɛ wee cuŋni kɛɛl kɛ ji̱. Ruac nan bä kulɛ la̱r yɛ yɛn nɛy diaal kɔn te kä America. Amäni nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ te rari wi̱i̱ni ti kɔ̱kiɛn. Aŋot ɛ ken tha̱a̱ŋ a käth ni kuany. Mi tɛɛkɛ nɛy ti ca rɔ rial läkä. Kɛ ɣöö cuŋä kɛɛl kɛ ka̱ŋ ni wän. Kɛ reen merɛ ɛ yɔrä kä privately yɔ ji̱ ram mɔ. Ka̱ŋ ci nɛy ruacni kanɛ kulɛ thiec kɛn mɔ. Kɛ ɣöö min di̱t ni jɛn cɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ, gɔaa ɣöö mi la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱r. Bɛ wä kɛ channel kɛɛl. Ka̱ŋ wec kur cuŋä kɛɛl kɛ ji̱. Cäŋɛ danɛ ci tɔ̱ɔ̱r mëë cɛ li̱w. Cɛ ŋa̱c ɣöö wec cɛ ba̱ny wurum bum. Ɛ jɛn ku ji̱ tɛɛr ku wälɛ wi̱i̱ kɛ ciötdu mäni walɛ. Kä jɛn cɛ ŋɔ̱a̱ŋ kɛ gua̱n tɛɛr la ŋäc jɛ ɣöö ram ɛ wurum bum or not. Cɛ ŋa̱c ɣöö ji̱n wurum bum. Ji̱n ka̱ŋ puɔ̱nydu. That's why cɛ nɛɛkɛ ti kɔn la use cɛ rɛ kɛ condom ni. Cɛ governor condom ɛmɛ. Kɛ ciɛ governor dollar, ɛ governor condom. Ko kɛn diaal kɛ condom ni. Whether Riek Gai Kok ɛ condom, ɛ Riek Bim ɛ condom. Ɛ ram mi ya kuany la MP kä Jubɛ ɛ condom. Ɛ ram mi ya kuany la Minister of Defense ɛ condom. Ɛ ram mi te kä Jubɛ ala ɣöö jɛn ɛ dee ɛ general nyuurɛ kä Bilpam ɛ condom. Ko jɛ la̱tdiɛn kɛ protectors. Kɛ protectors. Ti kua protect ni ŋa, kua protect ni gua̱n tɛɛr. Ka̱ŋ cu mi ri diɛɛr. Thilɛ wur wei mi dee diɛɛr kɛ condom. Kɛ condom ŋäc yɛ wä mi ca use. La naŋ ni 2 second. Dɔ̱ŋ bɛ te thi̱n wur mɛ kɛ 2 month, kɛ 3 month. Kɛ condom mi wä use mi wä thuɔ ba yɛ. Bi duɔth wec guur. Cu mɛ ri diɛɛr. So min dee kulɛ la̱r yɛn Nuääri, ram mi ciɛ la̱r ɣöö bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ka̱n. Kɛ ɣöö mi cɔal colonization, liɛŋɛ nɛmɛ gɔaa. Gua̱a̱th la tuɔɔk ɛ thi̱n, a ɣöö ba nɛɛkun ti la nyuan ti ci raan kuäär dee mɛ ji̱ ci wur nan, ɛn wur cɔal i̱ duɔl mëë kuɛ cuɔ̱ŋ kuɛ ruac kɛ ruac ɛ dan ɛ bi thok dee pua̱a̱r kɛ guɔ̱p. Ikɛ bɛ kaŋ nä. Duŋ ɛ wur wei. Derɛ ŋa̱c wee kaŋ, ɛ wee bi kaŋ bɛ te ciöt luɔtdɛ lɛ ŋu. Duŋ ɛ wur wei derɛ ŋa̱c wee kaŋ. Mi kui̱ lɛ jakä wee bɛ cuɔ̱ŋ, a ba ciöt ɛ ba liŋɔ ɛ lɛ ŋu. But ɛ jɛn wee ciɛ wur wei. Ɛn wä mi kua yuuth ni kɛ. On from today onward. Cäŋ ɛ dan gaari wec Nuääri min bä kulɛ nyuɔl a riɛ. Mëë ci Kuoth, mëë cɛ riet, cɛ la thokdä, i̱ cɔal i̱ Nuäär ɛ kɛl. Gaari ci kɛn nyin kɛ kulɛ ben ti. Kɛ ɣöö mëë göörä. Cuɔy lar kɛl kä ruaadɛ. Gaari, Nuäär ɛ kɛl. Kɔn ci nɛ lon i̱ ɣöö i̱ ba Nuäär community ba woc. Ɛ confirmation. Kä ɣöö ɛn tämɛ kɔn canɛ rɔ̱dan da̱a̱k thukni duëli, ɛ i̱ ba wee Nuäär kä ŋuan, ɛ i̱ ba wee thok duël ciɛ nyɔŋu, ciɛ tämɛ nɛmɛ mi cɛ ben, ba wee i̱ nɛmɛ bi gak gua̱ŋ ku diël kɛ jɛ. Kä nɛmɛ, ɛ mi ben, mi nööŋ kɛ ɛ gua̱n tɛɛr. Cuɔ lar one example, a wee gaari, ɛn mi luɔtdɛ wee Nuäär ɛ kɛl. Cɛ rɛ kɛ ta̱a̱ nan ca mi cɔal ɛ NATO, ɛ kɛ wa̱a̱ cɛ form. US ɛn tämɛ ŋot ɛ United States. Canada ŋot ɛ Canada. Wi̱i̱ diaal kä Europe ŋot kɛ la wi̱i̱ diaal kä Europe. Lakin te mi cɔal ɛ NATO. Kä chapter 5 kä NATO. Cɛ lar ɛ ɣöö attack on one is attack on all. Gaari ni mɛ jɛn ɛ luɔtdä kɛ Nuäär ɛ kɛl gaari. A walɛ mi ci gat Nuäär ɛ kɛl mi cɛ la tɛk kɛ riek. A go̱r kɛ jɛ gua̱n tɛɛr. Dee Nuäär wee ji̱ ram a go̱r ram a go̱r kɔkɔn gat Nuäär diaal. Kɛ wee di kɛ wee attack on one is attack on all. Ji̱n mi kiri understand mëë dan la go̱rɛ wee instead wee bi ri jaŋ ni jɛ kiɛ bi rɔɔd kulɛ wee nyɔk moc cien tämɛ. Yɛn Nuäär kɔn in tekä Canada tɛ ruac mi go̱o̱r wee bä la̱r yɛ. Mëë dan kɛ 2011. Mëë ci nɛ ŋa̱c wee ro̱l mɛ. Ro̱l Nuäär ni mɛ Nuäär banä. Ɣän puɔ̱nydä, bä lar wä Kuoth tɛ kɛɛl kɛ ɣä. Cua bɛ raar kɛ concept mi cɔal i̱ ɣöö dee Nuäär derɛ ben kɛɛl kɛ mi cɔal i̱ Nuer Community of North America. Nuer Community of North America. Mëë luɔtdä mëë dan lanɛ yɛ ɣöö wuni, tɛ mi di̱t mi a benä. Tɛ mi di̱t mi a bi dhɔn Nuäärä bi nänä. Wuni kɔn as a community banɛ kɛɛl for now. Mɔ bi Nuääri nɛ ɔ bɛ kɔn bɛ jɛ kɛɛl run. Cuɔ te thi̱n kɔn ɛ wur mi cɔal i̱ Tut Wäl kɛ Ga̱a̱c Bol Tho̱ŋ. Amäni mëë wä nuääri ti kɔ̱kiɛn ci wä kä kac thi̱n kɛ duɔ̱p ti gööl cä bi lɛ wä thi̱n ɛn ɛmɔ. Mɛ nööŋä nɛ mɛ nhial kɛ jɛ mɛ. Tɛkɛ wut kɛl mi tekɛ Calgary ciötdɛ cɛ bi lar. Cɛ yɛn nuääri dɔ̱ŋ tɛ nuäär mi akä Calgary mi gui̱i̱ kɛnɛ mɛ. Cuɛ ŋä jiɔ ɛ ɣän in ɛmɔ cɔal i̱ Nuer community of North America ɣän kua̱c support. Mëë ruɔ̱n cuɛ wä ɛn ram ɔ cä kulɛ cä ka̱m telephone ɛmɔ bɛ wä jiöni kɛ kɔn banɛ mi cɔal i̱ Nuer community of North America. Dan banɛ ka̱m raar ala gul. Ciɛ Nuer community of North America mɛ ca ka̱m raar a Galugä. Oh no. Okay. Cuɛ dun ɛ ɣɔn kɛ ni̱n ɛmäni mëë cɛ wä pek däär ɛn thɔŋɔ ɛ jɛn ken yɛn ɛ nyɔk li̱eŋ mäni walɛ. Mëë cɛ bɛ guiy ɣöö ci nuäär cɛ nyan kɛ ɣöö nɛnɛ ben nuäär bɛ ben kɛɛl. Kɛ ɣöö kenɛ wä lɔcdiɛn kɛ nuäär. Cuɔ concept mi cɔal i̱ Nuer International Relief Agency. Ci na jiök, okay, cia lo̱o̱ wä banɛ ben kɛɛl ala community. Okay. Kɔn banɛ a can. Muɔ̱ɔ̱n rɔ̱dan kɛ organization kɛ ɣöö ko̱r mɛ ci tuɔɔk rɛy dhɔaaranɛ banɛ a can thi̱n. Muɔ̱ɔ̱n rɔ̱dan kɛ organization. Cuɔ bi nhial kɛ concept mi cɔal i̱ Nuer International Relief Agency. Cuɔ support ɛ tha̱a̱ŋ nath, including wur mɛ tekä Calgary. Mɛ nyuak wä bä nyɔn i̱ lätdɛ. Mɛ cɛ guiy. Cuɛ the same thing cuɛ lɛni bä nyɔn i̱ lätni. Cuɛ na kulɛ bä mobilize ɛ wä bikɛ bä jiɛn i̱ ba bä kuany ala Nuer International Relief Agency. Mɛ cɛ guiy inɛ kɛ wä ɣän ɛ ɣän ram mi nhɔk Nuer. Cɛ wee ɣän ɛn a concept mi ci ben kä cɛ lon wee jɛn ɛn bia kuäärä ni cɛŋ. No. Nɛmɛ kɛnɛ mɛ te wi̱i̱dɛ. Cuɔ ɛ ka̱m warɛgakni nyi Nuer International Relief Agency. Kɛ ɣöö nhɔakä man Nuääri kɛ ɣöö ɣän Nuääri kɛ jäl kɛɛl. Cuɛ campaign kulɛ campaign ni jɛn against mi, mi cɛ raan wä yɔt kä ba kulɛ jiök kä duɔr bɛ kulɛ tëëd in duɔr gaari. Mɛ kulɛ ala ni wä Galuki tɛnɛ, Galuki tɛnɛ. Amäni wä ci duɔr wä riaw wä la ban. Ɛn tämɛ cɛ rɔ nyɔ. Cäŋɛ danɛ cɛ bi raar kɛ concept duŋ Nuäär ɛ kɛl. Cuɛ fight against nɔmɔ, cuɛ fight, cuɛ fight, cuɛ fight la lo̱n wä Nuäär ɛ kɛl bɛ rɔ mat kɛ nɛy ti lo̱k kɛ Nuäär ɛ kɛl bikɛ wä kä Facebook line ni ti kɔn. Ɛ Galuki tɛnɛ, Galuki tɛnɛ, Galuki tɛnɛ. Guess what? The same person. Ɛn tämɛ cɛ rɔ moc Nuäär ɛ kɛl. Min nɛn yɛn ti kɔn la wa puɔth kɛ nyin wuri cuali la yɔ̱ŋ tɛt mɛ cuali Wukuny. La nɛn Nuääri ti ŋuan wä ŋa̱ckɛ ni wä mi nani tɛk mi tɛk jɛ. Kä jɛ ram mɛ pay nani cieŋ i̱. Mi tɛk kɛ Nuäär ɛ kɛl mi la nɛn ɛn tämɛ la nyin gar cuali Doctor Wukuny la wakä puɔth thi̱n i̱ Nuäär ɛ kɛl, i̱ Nuäär ɛ kɛl. Ɛ jɛn gat ɛmɔ ɛn tämɛ cɛ rɔ wä la̱th thi̱n ɛ jɛn ram mi kui̱ ran ram mi kɛl. Kɛ dhul tɛɛt cɔal i̱ Wukuny. Ram mi jɛn i̱ cɛ Nuääri cɛ kɛ understand kɛ ɣöö Nuääri la bi use kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw kɛ ɣöö bi mi go̱o̱ri bi ɛ kulɛ jek. So dhol wurɛ mɛ cɔal i̱ kal mɛ kuay kɛ ɣöö ɛn go̱o̱r ni wä bä la̱r yɛ bia lɔt bia ŋa̱c ɛ gɔaa. Wurɛ mɛn tämɛ mɔ tekä Canada mɔ cɛ rɔ moc kɛ Nuäär ɛ kɛlɛ. Cɛ Nyaga̱a̱c Tut. Ca rɔ̱diɛn wä lɛl in dɔɔr in thɔ̱ŋä. Kua la̱r jɛ yɛ ko̱n nɛy ti ŋuan tämɛ baŋä yɔɔt di kä Galuk kä duɔ̱ɔ̱r mɛ ci ɣɔl tekɛ Nuäär ɛ kɛl mi la nyin gar yɔal i̱ Doctor Wukuny la wakä la wa puɔth thi̱n. Ram in te kä nɔmɔ ɛ wur miak kä Calgary, yɛn nɛy ti kɔn te kä Canada ŋäc yɛn exactly ɛ ɣöö ŋa̱t rɔ jɛ kɛ ciöt ɛmɔ. But ɛ Nuäär ɛ kɛl mɛ kuay lɛ puɔm mɛ dan ɛ jɛn mɛ ci kulɛ ben kɛ duŋ nɛmɛ duŋ mi thil i̱ duŋ kaŋ cɛ dee nuŋ nhial. Mi ji̱ ram mi pay ben ɣän latdä jɛ ɣöö ɣän Galuk cuɔ̱ŋä kɛɛl kɛ kaŋ. Kɛ kaŋ mɔ kɛnɛ. Kɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl mëë bɛɛkɛ bɛ raar kɛ ɣöö ci kaŋ mɔ kɛnɛ cɛ cuɔ̱ŋ bum kɛ ciöt Nuääri mëë ca tɔ̱r mëë ca nä. Cuɔ kulɛ ciöt ɛ ɣöö duŋ mi Nuäär ɛ kɛl. Gaar ci gaat Nathɛr cikɛ dee li̱w kɛn kärɔɔdiɛn gaari. Kä te tha̱a̱ŋ Nuääri tekɛ nyuurä. Duŋ mi Nuäär ɛ kɛl. Ci gaat Nathɛr cikɛ dee li̱w kɛn kärɔɔdiɛn kä te tha̱a̱ŋ Nuäärä tekɛ nyuurä. A jɛn ɛ luɔtdä ni duŋ mi Nuäär ɛ kɛl ɛ walɛ ci gat mi cual i̱ dɔk, ci ɛ dɔlɔr ɛ condom. Malɛ cä jiö la guic yɛn mi nyin kä kɛɛl kɛ gaat, but bia päl kä walɛ. Ko kɛn governor kɔn iti kɛ condom ni nɛy di yuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ni kɛ yɛrɛ kɛ condom. Condom ba use kɛ excitement, kɛ protection. Run mi wä gua̱a̱dɛ wä thuɔ̱, 2 second mi wä gua̱a̱dɛ wä thuɔ̱ ba yiɛ ba yuɔth thɔŋä. Ɛ jɛn ta̱a̱diɛn ti cual kɛ rɔɔdi ni governor kɔn. A kua Riek Bim, a kua Riek Ga̱a̱c Kok, a kua mɛ cual i̱ dɔk duɔl. Kɛn diaal kɛ condom ni. Ko yuɔ̱ɔ̱ŋ kɛn kɛ gua̱n tɛ. But mi latdä mi ji̱ ram ken luɔtdɛ gɔaa ken ɛ liŋ mëëdan ɛ ɣöö mɛ no̱o̱ŋ Nuäär ɛ kɛl ɛ lɛ ŋu. Gat ɛ dho̱l yual ka̱ŋ ɛ part of it. Kɛ ɣöö ci Kuoth nɛmɛ cɛ la̱th lɔcdä mëëdan. Ɛ walɛ ɣän cä lar ɣöö cuɔ̱ŋ ɛ kɛɛl kɛ ka̱ŋ mɛ kɛnɛ. Ni kɛ day one ni cieŋ ɛ dan ɛ ci Kuoth ɛ la̱th lɔcdä ɣöö Nuäär ɛ kɛl mäni tämɛ kɛ ciöt wur mi cual ɛ ka̱ŋ mɛ kɛnɛ. Kɛ ciöt Nuäär ɛ kɛl bɛ raar kɛ ɣöö ci ka̱ŋ mɛ kɛnɛ cɛ cuɔ̱ŋ ɛ bum cɛ lar bɛ dhɔr ji̱ käny bɛ gaŋ. Mi ci tɔ̱r mi cɛ li̱w kɛ ciöt wei cɛ lar ɣän bä bɛɛr bä kɛr ɣɔn mi la la̱t kɛ wur. A jɛ la la̱t kɛ wut inɔm thuɔ̱ɔ̱dɛ. Ka̱ŋ cuŋ nɛy kɛɛl kɛ ji̱. Ŋa̱c yɛ wä banɛ ruac gua̱a̱ banɛ ruac thi̱n. Ŋa̱c duɔ̱ɔ̱p la ruac kɛ kɔn. Ku la wä mi ji̱n wä mi te kä America, mi ti kä Europe, mi ti kä Australia. Mi ji̱ ram mi cuŋ kɛɛl kɛ ka̱ŋ. Cä bi lɛ lar wä nɛ tɛkɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱m bä ka̱ŋ bä support kɛ jɛ la ɣän. No. Lär yɛ lär, yɔ̱n yɛ telephone. Mi tɛk mi cia rial kä already, mi tɛk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cuŋ yɛn kɛɛl kɛ jɛ kɛ ka̱ŋ. Lar jɛ bä rɔɔdä mathin. Kuɛ la wä kä protection in dɔ̱diɛn. Mi lɛl wɛ ko̱r. Ɛn ca lar yɛ mëëdan. Mëë la lo̱o̱ ɣöö bä tekɛ nɛy ti ba mäc ba kɛ cuɔ̱ŋ nhial kɛ ciöt Upper Nile kiɛ kɛ ciöt movement mi kua leader ɛn la lo̱o̱ ɣöö dee Nuɔ̱ɔ̱ri dee rɔ̱diɛn wä näk kɛn kärɔ̱diɛn. Ku la ɣöö ŋuamɛ cɛ thuɔ̱ɔ̱. A dɔ̱ŋ cia nɛn tämɛ tɛkɛ mumni ti tiɛni ti ca to̱ ɛ mäth ɛ mäth. Nɛy ti tɔ̱ ma tɛm mi bi kaŋ go̱rä bikɛ li̱w kɛɛl kɛ kaŋ. Kä bä rɔɔdä ma thi̱n tuö. Kaŋ cu meri dual. Wec guur jak kɛɛl kɛ ji̱ thilɛ mi jiääm mi ci lɛt. Mɛ ci dhɔn Nuäärä lep ɣööŋ walɛ ciɛ wee ci gat dee li̱w. Mɛ ci dhɔn Nuäärä lep ɣööŋ walɛ ciɛ wee ci buɔ̱m gat wec duel yɛ thuɔ̱ɔ̱. Mɛ ci dhɔn Nuäärä lep ɣööŋ walɛ ciɛ wee ci wur mi cɔal Taŋ Gi̱ny cɛ li̱w. Tämɛ canɛ duɔth kɛ nɛy ti thil luɔt. Mi la lar kɛ wec la rɔm ɛ ŋuɛt cuɔ̱ŋ ɛ lɛ ŋu. Mɛ ci dhɔn Nuäärä lep ɣööŋ walɛ ciɛ wee ci wuni ti la cuŋ ku ɛ wut ɛ wut mi cuŋ ciɛ wut mi bi cuɔ̱ŋ kɛ cuɔ̱ŋ ɛ cuŋ kɛ jɛn use condom mɛ cɔal i̱ dollar wala cɔal i̱ duɔl. Ciɛ jɛ la nɛn kɛ wec raan nɔmɔ wec guur. Mi la nɛn kɛ ji̱ wec guur. Ciɛ wee mi tɛm mi ci tuɔɔk ciɛ cieŋ ɛ dan mi ca wec ca Nuääri ni in thousand kä Jubɛ. Gatdet cuɛ telephone kɛ gäk ɛ today. General Peter Gatdet cɛ lar ɣöö Cɛ telephone kɛ gäk kɛ lo̱w wä ba cɛ telephone a yiëran. Ko car wä ŋu bɛ lɛl kɛ wec nuɔrä mɔ. Känyä dee raar. Cuɔl in wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Ciɛ jɛn la la̱t kɛ wut inɔ. Ciɛ jɛn la la̱t kɛ wut. Dee wut rɔɔdɛ bi cuŋ. Wi̱i̱ cɔɔni ciɛ mɛ kuay nɛn ɛn duɔl ɛ Nathɛr ɛ kuɛ rɔɔdɛ cuŋ thi̱n ŋäc jɛ kɛ gaat ciɛ nyɛ liɛɛdan di yi li̱w in guanan. Ŋäc jɛ wä kɛ dholi ka guaŋdan di ti ci li̱w in guanan. Ɛ dee rɔ bi cuŋ wi̱i̱ cɔɔni dholi ilarɛ jɛ mi tɛk gat kɛl mi ci duɔth teekä i̱ bia nööŋä i̱ mi wee kän i̱ cia nööŋ i̱ bäkɛ nä män ɣɔ̱kun. Yes. Mary mäni ma tim nhial. Ɛ lia̱a̱diɛn ɛn ɛ ci dhɔn wärä ci ɛ la rɛy kä nɛmɛ. Ku la wä tɛm mi la lar kɛ nuɔri mëëdan. Tɛ rin mi la lar kɛ nuɔri wä mi yɛ li̱w. La dap kɛ wä mi dɔ̱diɛn. Ɛ waram mi ca jiäk ni wä ba mal luäŋ kɛ dap. Ɛ muc. Mi ci gat deet mi cɛ li̱w, mi ci wur mi cɔal i̱ Puɔl I̱diɛ Mati mi cɛ li̱w, mi ci Taŋ Ginyɛ cɛ li̱w, ci gat wec duel ci ciök ɛ thiɛ, ci wur mi cɔal i̱ gat wec gat kuɔth ci ciök ɛ thiɛ. Ɔ gɛɛru. Ma ba dee wee mi dee diɛn dee nyɔk dap rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. Jɛn kuan lɛ ruac kɛ kui̱ kaŋɛ. Ram wa ca la mal dap rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. Ram wa ca la jiäk ni wee ba mal dap. La lar kɛ jɛ i̱ muc. Lakin wee la dap kɛ jɛ. Ciɛ yɛn mä nuɔ̱ɔ̱ri la jiɔ yɛn i̱ ciaŋ, yes, ca yɛ let dɔɔn ɛ wuni nuɔ̱ɔ̱ri. But ɛ duŋdun ɛ a cia wiee. Ciɛ mëë ca lar ɛ ŋa, ciɛ mëë ca lar ɛ Jesus. Kɛ yɛn män Jerusalem. Walɛ mɛ cɛ li̱wä. Ɛ duŋdun a cia wiee. Yɛn pa̱r kɛ kui̱ gankun. Mä nuɔ̱ɔ̱ri ŋot tha̱a̱ŋkun ŋot kɛ kɛ dap. Kä bia dap ni cia. A kɔn a duŋdan cia wiee kɛ kui̱ wur mi cɔal i̱ Gatdet Taŋ Ginyɛ. Paulina Matip. Ɛmɛ nɛy diaal ëë kɔn ëë ci li̱w tëë kui̱ kɔn ciötkiɛn. Kiɛ dɔ̱ŋ ka̱n ciötkiɛn ka̱n kä la̱r. Ɛ yɛ la̱r nɛmɛ. Mëë ci Abel Alier mëë ciɛ kumɛdiɛn dee kɛ 1970. A wee bi ɣɔw te mi cɔal i̱ South Sudan tämɛ. Ci wee ca ram thi̱n in wä rin i̱. Dhɔra te nɛy ti la cɔal i̱ gaat dhɔl. Wun mi cɔal i̱ Biɛl kɛ däman mi dɔ̱diɛn mi cɔal i̱ Biɛl. Na yual bal, bal ni tëë kulɛ li̱w. Kɛl kɛ kɔŋ col. Ciɛ kɛn te ram kɛ wee bi ɣɔw te thar yiëë thi̱n. Ɛ ŋɔaŋ bɛ lɔ duɔth ba cɔl i̱ kumɛ ciɛ nya lɛm. Ko cɛ lɔ duɔth ɛ la duŋ ji̱ nyi rɔl kɛn kärɔɔdiɛn. Nɔmɔ jɛn buɔ̱m nuɔ̱ɔ̱ri. Mëë ci ga̱a̱c tut mëë cɛ li̱w, cu dholi nyirɔl, cukɛ lɔ te thaar yiër nan kɛn diaal. Ɛ ba kumɛ ba cɔl i̱ kumɛ ci nya lɛm. Wäth mi la dap, mi la dap kɛ. Mi ji̱ ram pay ben. Ɛ ruac latdä walɛ. Ɛn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ka̱ŋ ma kɛn. Mi ji̱ ram cuŋ kɛɛl kɛ ka̱ŋ ma kɛn kä America, kä Europe, kä Australia. Yɔn ɛ telephone privately. Bä rɔɔdä mat kä mi lät yɛn ɛmɔ kɛ dɔ̱ŋ tɛ mi cia rial kä already la yɛn. Kɛ duɔ̱ɔ̱p la kuan a support kɛ duɔ̱ɔ̱p ti gööl. Share message ɛmɛ yɛn nɛy diaal a gui̱i̱c tɔ̱. Share jɛ kɛ ɣöö mäni ram mi dɔ̱ŋ te tɔ̱ yɛn tämɛ kɛ ɣöö wi̱i̱ kɔn kɛ gööl. Bɛ message ti nɔm bɛ wä jɛ. Mi tɛɛ mi cia rialikä kɛ duɔ̱ɔ̱p cieŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p support ni ti kɔ̱kiɛn yɔ̱ɔ̱n yɛ kä privately. Lakin mi tɛɛ kɛ mi cia rialikä ɣöö ba ka̱ŋ ma kɛnɛ ba protect by force or by all means necessary. Ɛn part of nɔmɔ. Kumɛ lar wä Nuäärɛ kɛl ɛ duŋ ka̱ŋ mɛ kɛnɛ. Nuäärɛ kɛl bɛ kɛ ŋu kɛ duŋ ka̱ŋ mɛ kɛnɛ. Kumɛ ca tɔ̱r ni ku ka̱ŋ mɛ kɛnɛ kuɛ ko̱r kuɛ lɛ tɛr kärɔadɛ. Cä Nuääri jiök duŋ mi Nuäärɛ kɛl. Ci ka̱ŋ mɛ kɛnɛ cɛ dee, cɛ ko̱r dee tɛr jɛn kärɔadɛ. Jɛn ɛ kua̱r lar ɣöö duŋ mi Nuäärɛ kɛl. Duŋ mi Nuäärɛ kɛl. A walɛ ci gua̱n tɛɛr, cɛ da̱a̱ dee, cɛ condom, cɛ dee ja̱. Ala protection, ɛ bɛ bi cuɔ̱ŋ ni wi̱c cɔ̱ɔ̱ni, gan kä Nathɛr, i̱ go̱o̱rɛ ka̱ŋ mɛ kɛnɛ. Duŋ mi Nuäärɛ kɛl. Duŋ mi Nuäärɛ kɛl ci condom ni ti yuɔ̱ɔ̱kɛ la condom ni cikɛ dee bi cuɔ̱ŋ. Ni rɛy rɛɛkä Nathɛr ɛ ci gaat thu. Ɛ bɛ na bi jiök gat kɛl ɛ ci kulɛ duɔth. I̱ go̱o̱rɛ yɛ. Duŋ mi Nuäärɛ kɛl. Duŋ mi Nuäärɛ kɛl. Ci condom, cɛ dee jiɛn la protection. Ni kä Makal. Bɛ bɛ cuɔ̱ŋ ni wi̱c cɔɔni kä Nathɛr. Ku la wä ŋa̱c jɛ wä te nɛy ti ca lar wä Nuäärɛ kɛl. A ci mɔ wä nɛy ti kɔn cien tämɛ lar jɛ yɛ wä tɛkɛ nɛy ti ca rɔ̱diɛn ku la wä jiɛn tämɛ, a cäŋ ku Google, I mean, wër kä Facebook. Dɔ̱ŋ bi tha̱a̱ŋ naath bä bɛl kɛ ti kɔn la wa post kä nyin Facebook nikiɛn kɛ Nuäärɛ kɛɛlikiɛn. Gari tämɛ ɣän ram mi te ni nyuur ni dueelɛ cɛ tetdɛ dee wä luäŋ kɛ ka̱p. Ɛ ji̱n iŋu wi̱c ciö Nuäärɛ kɛl wi̱c use. Tɛ nɛy ti ca rial kä tämɛ kä Facebook mɔ cikɛ gak Nuäärɛ kɛl, Nuäärɛ kɛl. Lakin mëë luɔtdɛ wä Nuäärɛ kɛl ciɛ jɛn la̱t kɛ kɛn. Ko̱mɛ luɔtdɛ mëë danɛ jɛn i̱ ben tämɛ kɛ duŋ ka̱ŋ mɛ kɛn. But ɛ wur mi a kä Canada guamɔ. Nɛmɛ ɛ first time. Can you imagine? Ala wä cär mi la lim ni jɛn. Ɛ liɛp wä bi Galuk ben kɛ idea. Mu Galuk ben kɛ idea. Bä rɔ yɔt thin. Ɛnɔ bä yäŋ jɛn. Ɛ? Cä wee Nuer community a bee kɛɛl kä America, bi wä tek mi cɔal Nuer community of North America, cɛ rɔ wä yuɔth thi̱n. Okay, bi wä tek mi cɔal Nuer International Relief Agency, cɛ rɔ wä yuɔth thi̱n. Okay, now Nuer kɛɛl cɛ rɔ wä yuɔth thi̱n. What is this? Wala wä ciɛ jɛn dee lɛ ruac thi̱n nɔmɔ. Mi lotdɛ ni wä Nuäärɛ kɛl ɛ danɛ cä lar Nuäärɛ kɛl bä, okay, a dunia la̱t kɛ kɛn. But a kä wä kä objective of Nuäärɛ kɛl. Mi lotdɛ ni wä duŋ mi Nuäärɛ kɛl mi wä a kaŋ mɔ kɛnɛ mi wä a attack. Ca Nuäärɛ diaal ya attack. Jɛn mɛ luɔtdɛ kɛ Nuäärɛ kɛl nɔmɔ. Kä mɛ bɛ raar wä Nuäärɛ kɛl, a jɛn kui̱ kaŋ mɛ kɛn. Kuɛ ko̱r kuɛ lɛ tɛr kä ruaadɛ, kä te Nuäärɛ diaal tekɛ betdɛ. Cuɔ na kulɛ thiec gaarɛ duŋ mi Nuäärɛ kɛl. Duŋ mi Nuäärɛ kɛl la kɔrɛ dan cɔl wä Nuäärɛ mɛ te jɔɔdu, mɛ te jɔɔdɛ, mɛ te jɔɔ ŋa ɣɔ, duŋ mi kɛl. Ka ci kaŋ ko̱r dee tɛr kä ruaadɛ gaarɛ. Ciɛ jɛn ɛ lon nɔmɔ jɛn i̱. Kä walɛ mi ci ɣɔl bi tek rɛy di yar rɔ di lɛ moc kɛ Nuäärɛ kɛɛlikiɛn. Kä ram mi dee lɛ cär mi cɛ rɔ ɛ Nuäärɛ kɛɛl cɛ lɛ liŋ ɛ puc. Ɛ meaning dee Nuäärɛ kɛɛl dee lɛ cär mi cɛ liŋ ɛ puc. Ɔ kä mi ciɛ liŋ. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bɛ te ni ram kɛl mi te gui̱i̱ kä kɛ. Mëë luɔtdä mëëdan ɛ jɛn ɛ ci ben. Ɛn kuɛ kaŋ kuɛ support. Kɛ ɣöö mëë luɔtdä ɣöö Nuäärɛ kɛl ɛ ɣöö attack on one. Derɛ la attack on all. Mi ji̱n ram pay ben, ɣän cä lar ɛ ɣöö ɣän. Cäŋ ɛ dan ɛ ci wut ɛ cual ɛ duɔl cɛ ben. Kɛn condom ni ti kɔn kua use. Bi raan ben bɛ bi cuɔ̱ŋ ni wi̱i̱ Nuäärä cɛ poc. I̱ göörä wi̱i̱ Nuäärä, i̱ diaak käp, i̱ mi wɛ kän i̱ cia nööŋ, i̱ bä ɣɔ̱kun ni. A lar ni mi. The first time wee ba ɣɔn ram mi cɛ rɛ kɛ nɔmɔ. Mɛ kulɛ wee bi lɛlɛ. It was 1920. Kɛ Second World War. Mëë ci Liŋli̱th mëë cɛ ŋa̱c wee cɛ nyan. Wee bɛ dhɔr Nuɔrä bɛ control. Cuɛ ri̱i̱n nhial cuɛ order kä London. La cuɛ ɣɔk bi bo̱, cuɛ ɣɔk bi bo̱ rɛy ji̱ käny nan rɛy jɔk kiɛɛr nan kɛɛliw a wänä Bentiu. La nɛnɛ ni ɣɔk nhial bɛ kä bo̱. Kɛ ɣöö jɛn ni Nuɔ̱ɔ̱ri bäkɛ nɛmɛ ni ɣɔ̱kiɛn. Guess what? Liŋli̱th cuɛ pel. Cuɛ bi ja̱ni wur kɛl mi ji̱lɛ kɛ rɛy yiëër. Kɛ 1930. Ŋäcni history Nuɔ̱ɔ̱ri gɔaa. Mëë ci Liŋli̱th ɛ guiy ɛ ɣöö cɛ nyan ɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r ciɛ ram mi dee käp kɛ nhial. Kɛ ri̱i̱n nhial. Cuɛ kulɛ wä ja̱ni wur kɛl. Wut Liŋli̱th kɛl kärɔa. Jɛn ɛ cuɛ kulɛ ja̱ni ɛ kɛ Makal nan. Cuɛ wä cuɛ kulɛ ben rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri. Dollar ka yiëë. Wec Nuɔ̱ɔ̱ri mi nan ciɛ dee ca bi käp kɛ ri̱i̱n nhial. No. Bi nɛ cuɔ̱ŋ kɛl kɛ ka̱ŋ. Amäni guudɛ. Mi ji̱ ram ken concept of Nuäär kɛl kä riɛ liŋ ni jɛn ɛ kualɛ lot ɣöö Nuäär mi kɛl. Mi wee te ram mi wa tɛk one person. Bi nɛy diaal bikɛ cuɔ̱ŋ kɛl kɛ jɛ. Mi wee tekɛ thok duël kɛl mi wa tɛk thok duël kɛl kä thok duël Nuääri kɛ ɣöö ca lar ɣöö thok duël Nuääri ba woc naŋ käni. Lakin ɣöö a kä kua unite la kɛl. Jɛn thok dɛn ɔ. Mi jiɛn nɛy ti cia rial kä kɛ ɣöö ka̱ŋ bia cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ yua̱tdɛ kä kɛn walɛ mi wa thuɔ̱k privately. Mi tɛɛ mi cia rial kä duɔ̱ɔ̱p mɔ. Mi dɔ̱diɛn kɛ nɛy tëë cä kɔn yua̱t telephone kɛ duŋ Nuäär ɛ kɛɛl. Ɣän mëë la yua̱t ɛ yɛ telephone. Especially ci yɛn nɛy tëë kɔn ëë la guɛy ɛ ɣöö mi kɛ yɛn nɛy tëë important kä community. Ci kuɔn nɛy diaal kɛ important kä Nuäär community. Ku la ɣöö cieŋ la tɛɛ ruëëc la tɛɛ ram mi nan in ruac kɛ tha̱a̱ŋ a bä la nhɔakä ni ɣöö mi nan ca kulɛ lɛl, which is mi gɔaa. Ku cikɛ nɛy diaal dee la kua̱r kä community. Mëë dan tɛn nɛy la yua̱t ɛ telephone nɛy ti kɛl kɛɛl kä yɛ. Gari. Wuni tɛɛ mi a benä. Nuäär mi anɛ nuäär kɛɛl ma bee ɣɔ. Dee ɛ jɛn dee nɛ kulɛ luäŋ kɛɛl. Dɔ̱ŋ ci ruacdɛ ciɛ yiɛl ɛn kɛ luk ciɛ kɛ ram mi la lar ɣöö mëë ci ruacdɛ kɔ lo̱k mëë dan ni kɛ ɣöö keri mëë cɛ nɛni keri nɛni i̱ car ɣöö dan mi nyɔk ruac mäni cäŋ kɛɛl. No. Mëë cɛ lar ɣöö dee ɣɔw tekɛ mi cual i̱ Nuer Community of North America. Mëë ca bɛ ri̱i̱r ɛ kɛn the so-called doctor kä United States. Cä wee ɣɔ̱ kɛpä ŋuɔ̱tdɛ kɛ ɣöö an ram mi go̱o̱r ɣöö dee nɛy ruac, dee nɛy ruac. Ɛ ɣän ji̱n mi cä yua̱t telephone ni kɛ ɣöö i̱ Nuäär ɛ kɛl wuni nɛmɛ dee nɛy kɔn i̱ luäk kä kir yɛ support. That's okay. Mi ji̱ ram mi dee ka̱ŋ support yɔ̱n yɛ telephone. Cä bi wä jiɔni ji̱ ɛ kɛ mëë ci ruacdä kɔn lo̱k kɛ duŋ Nuäär ɛ kɛl. No, nɛmɛ ɛ göl. Kɛ ɣöö mëë luɔtdä mëë danɛ jɛn duŋ wur mi cɔal i̱ ka̱ŋ. Jɛn ɛ kua̱l a luɔt ɛ ɣöö duŋ mi Nuäär ɛ kɛl ci ka̱ŋ yɛ ko̱r dee tɛɛr kärɔaadɛ. Mi ji̱ ram ku ka̱ŋ support ɛ tämɛ yɔ̱ɔ̱n ni kä, lakin cä bi jiɔni ji̱ ɛ i̱ ber kä Nuäär ɛ kɛl. No, ɛ ɣöö kɔn ban ka̱ŋ support i̱di kɛl. Kuɔm wi̱i̱ wä lɛl kɛ duɔ̱ɔ̱pdu kä lɛl ɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdä kä lɛl ŋa̱k kɛ duɔ̱ɔ̱pdä ɛ jɛn ɛ pel kɛ, ɛ jɛn kulɛ pel kɛ Nuääri. Mi tɛɛ duɔ̱ɔ̱pdu mi ci rial kä ŋot ɛ ka̱n i̱ step up. Kuɔm ɣän kɛ luk mi cä wä la̱t i̱ duɔ̱ɔ̱r a la̱t i̱ duɔ̱ɔ̱r kɛ lɔcdɛ kɛɛliw. Mi tɛɛ mi cia la̱t yɛn ɛ ri cia la̱t tɔ cɛ lɛl ɛ go̱r ɛ wä bä duɔ̱ɔ̱r lɛ bä lɛ wä nyɔk run bɛ lɛ wä conflict kam ni kɔn. No, yɛ go̱r nɔmɔ. Kumɛ lat jɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl luɔtdä ni yɛ. Kä mëë lɛ̈ɛ̈l ɛ jɛ mëë danɛ duŋ ka̱ŋ. Mi ji̱ ram mi cuŋ kɛl kɛ ka̱ŋ ɛ cäŋ ci Nuäär ɛ kɛl ɛ ciɛ support thil la mäc kɛl ɛ kɛ ji̱ yɔ̱n yɛ telephone. Kä yɛn nɛy ti kɔn la ji̱ Nuäär ɛ kɛl mäni kuäär ɛ ku la kuäär Nuäär ɛ kɛl. Ni Nyawi̱i̱w. Ŋa̱c jɛ dhɔriɛn tämɛ dɔ̱ŋ wä dee run waŋ ɛlɔ̱ŋ. Ɛn Nyawi̱i̱w puɔ̱nydɛ. Mi ji̱ ram kui̱c jɛ ɣöö ŋa̱la kuäär Nuäär ɛ kɛl ɛn tämɛ. Ɛ cieŋ mi cuali Nyibol Wiu. Tɛkɛ United States. Nyawiu, in case ɣöö bi message in bi ɣä jɛn walɛ. Kiɛ der yɛ share kä jɛ mi ji̱ ram te gui̱i̱n tämɛ. Der yɛ share kä Nyawiu. Mëë ben raar kɛ Nuäär ɛ kɛl ɛ duŋ dhol ɛ cual Kaŋ Makɛn. Yɛn ji̱ Nuäär ɛ kɛl. Cuɔ̱ŋ ɛ kɛl kɛ Kaŋ. Yɛn ji̱ muktäb duŋ Nuäär ɛ kɛl, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ŋäc yɛn ɛ ɣöö the meaning of Nuäär ɛ kɛl bɛ raar kɛ ciöt dhol mi cɔal i̱ Kaŋ. Kɛ ɣöö ku Kaŋ kuɛ ko̱l ɛ tɛɛr kä ruaadɛ. Yɛn muktäb Nuäär ɛ kɛl kä Sudan, kä Egypt, kä South Sudan. Yɛn muktäb Nuäär ɛ kɛl kɛɛliw. Gua̱ni diaal kɔn ɛ dɔ̱ŋ ta̱yɛ thi̱n. Cuɔ̱ŋ ɛ kɛl kɛ Kaŋ. Nɛmɛ jɛn final word di lar. Ɛn ni Nuäär ta̱yɛ mal.